one and only Rodtang, another classic performance. Saudi Cup, Chatri said on the broadcast that Lasiri said something that pissed you off. What was said? พูดมากเกินไปครับ พูดว่าไม่เกินยก3ให้ผมนั่งอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องออกจากมุมเหมือนที่พี่ประจันฉายโดนอะไรเนี้ยเขามาเปรียบเทียบกันกับผมอะไรเนี้ยก็เลยมันหน่อยครับ So earlier I recall he said something like I should have stay and maintain in my stool like when what he did to Prachan Chai. So that's what upset me in that one. He talks too much that time. Interesting. We're going to go across to our media questions now. First up, it's Luisa Morales of Philippine Star who asks, in one, you fought many great opponents. How would you rate Lasiri's skills tonight? ให้คะแนนเต็ม10นะการวิ่งนะการวิ่งการแบบวิ่งเร็วที่สุดอันเนี้ยก็ให้เต็ม10เลยแต่สำหรับแล้วก็คำพูดก็ให้เต็ม10เหมือนกันแต่การชกคือติดลบหน่อย Well, his running skill, I give him 10. His talking skill, I give him 10 as well. But his fighting skill, maybe minus in some points. Wow. Next up, we have Andrew Mack from MMA Ireland who asks, many fans are concerned for your future after seeing you take so many shots to the head like you're known for. Is that something you're worried about, or are you just in there to have a good time? ตอนนี้ยังเฉยๆครับเพราะว่าเรารู้น้ำหนักหมัดคู่ต่อสู้แล้วก็การออกอาวุธคู่ต่อสู้ที่ออกเข้าเราเนี่ยเราก็รู้ว่าน้ำหนักไม่ถึงกับล่วงหรือถึงกับหนักเกินไปเราก็รับได้นะแต่บางสิ่งอย่างก็ไม่ได้ตั้งใจรับหรอกแต่มันโดนจริงอะไรเนี่ย So most of the head shots I got from the opponents, as an experienced boxer, I kind of can estimate how hard the punches will be. So at times, when they punch me, it's like nothing to me. But at times, the harsh punch that coming my way and I cannot avoid, so it's something that I cannot do myself. So I had to take it. Our next question comes from Vincent Richards of Sports Keeda. Go ahead, Vincent. Hi, Rodtang. Congratulations on the win. Yeah, I'd like to ask, can you give us a timetable when you plan on challenging for the kickboxing title? ก็อยู่ที่บอสคุณชาตรีเลยครับว่าเขาเห็นความเหมาะสมไงผมก็พร้อมเจอได้หมดครับเพราะว่าขอให้แค่เขามาชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพผมยินดีหมดครับทุกเวลาตลอดเวลาครับ So it really depends to Boss Chatri for the opportunities because I'm really ready for him anytime. When the match is set up, I'm ready for him. Just it depends on when he can join one championship. All right, thanks, Rodtang, and congratulations again. Thanks, Vincent. Our next question comes from Jeffrey Hu of Kung Fu Kingdom. Jeffrey, you're up. Saudi Cup, Rodtang. First off, congratulations. You pretty much made easy work of everyone in Muay Thai. Do you have any plans to, transition into kickboxing or maybe even MMA and perhaps eventually challenge DJ again for a title, this time for a title? ก็แน่นอนครับสำหรับเป้าหมายของผมในต่อไปก็คืออยากชิงคิกบ็อกซิ่งครับเป็นเข็มขัดเส้นที่2ที่ผมอยากไขว่คว้ามาแล้วก็ถ้าผมได้คิกบ็อกซิ่งเมื่อไหร่ผมก็ลุย MMA แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับไม่ช้าก็เร็วถ้าผมเป็นในกติกา MMA เราได้เจอกันแน่คนที่เป็นแชมป์ MMA อยู่ So what I'm aiming for right now is just that I'm gonna get the world title for kickboxing as a second sport world champion. So after that, I'm gonna go all the way in MMA and then challenge whoever that is a champion at that time. Is coming soon as a future fight for sure. Okay, Kopkun Cup, Rodtang. Thank you, Jeffrey. Our next question comes from Abdullah of Verdict MMA. Rodtang, congratulations on the win. Thank you. You keep beating amazing fighters in amazing fashion. What's sort of the key to the way you prepare yourself that helps you win these fights? ผมคิดว่าในการแก้เกมแล้วก็ในการที่เราจะเจอคู่ต่อสู้ในแต่ละคนเนี่ยผมเต็มที่ทุกไฟท์ครับแล้วก็พยายามแก้เกมสถานการณ์บนเวทีให้มากที่สุดอยู่ข้างล่างซ้อมผมก็ต้องเน้นกำลังเพราะว่าประสบการณ์ของผมมันมีอยู่แล้วคอยที่จะแก้ไขคอยเอาที่เวลาชกเราค่อยมาแก้ไขเวลาเจอคู่ต่อสู้ในซึ่งหน้าเพราะว่าเราต้องพลิกแพลงตัวเองตลอดเวลาไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะมารูปแบบไหนจะเดินหรือจะถอยจะเก่งรูปแบบไหนในเวลาชกเราต้องแก้ไขตรงนั้นให้ได้ครับ
So as an experience, at least as I am, mostly the thing that happens in the ring is coming out of the strategy and what happens in the ring itself. I mean, I have trained so hard at the camp before the fight. Of course, every fight before I train, I give it all my best every time. But then everything is depends what happens in the ring itself. For example, if the opponent is coming with his clinch or his punches or his elbow, I have to come up something immediately in the ring to counter back with that. So that's what happens all the time in the fight. Thank you. Very intelligent answer. Just two more from me. You're a very young fighter despite having accomplished so much. What is sort of the biggest achievement or the biggest accomplishment that you still want? ผมอยากให้ครอบครัวสบายครับแค่นั้นเองครับผมเลยสู้ในทุกๆไฟครับไม่ว่าจะป้องกันแชมป์หรือธรรมดามันคือไฟที่ดีที่สุดของผมหมดครับเพราะว่าผมเลือกอาชีพมวยเนี่ยอาชีพมวยได้ให้ชีวิตใหม่กับผมได้ให้ทุกอย่างสำหรับผมได้ให้ครอบครัวผมมีกินมีใช้ได้ให้ผมดูแลพ่อแม่ที่ดีได้ให้คนที่ดูถูกพ่อแม่ผมแบบลบจบคำสบประมาทเหล่านั้นได้ครับผมทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าความสำเร็จเพิ่มขึ้นคืออะไรหรือว่าตอนนี้ผมประสบความสำเร็จหรือยังผมแค่เห็นครอบครัวมีกินอิ่มนอนหลับผมก็มีความสุขแล้วครับชีวิตนี้ผมก็ตายสมบูรณ์แบบแล้วครับ So I can say that my ultimate goal is the happiness of my family, because the fighting is already my career. I have been doing it, and every fight I give it all my best. Every fight is the best fight that I've gone through. I don't know if it's called successful right now, but I'm happy to see my family is happy. So my ultimate goal is my family, to see everybody is happy, not struggling financially and everything. So this is what makes me happy now, and I consider this as a success. Thank you. It's very honorable. And the last one from me. Who is the biggest influence on you as a martial artist and why? ต้องถ้ากำลังใจที่ให้ผมเลือกสู้นะครับผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นตัวผมเองครับแต่ถ้าถามว่าต้นตำรับก็คือมวยไทยก็คือนายขนมต้มแล้วก็รองมาจากพี่บัวขาวเนี่ยคือมันเป็นศิลปะคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเนี่ยผมแล้วผมเป็นตัวแทนนักชกไทยนะแล้วได้มาสร้างชื่อเสียงให้กับต่างแดนให้เขาได้ชื่นชมเนี่ยผมก็อยากทำให้ดีที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญคือตัวผมเองเนี่ยก็คือเราเลือกอาชีพเนี้ยมันต้องเต็มที่แม้ว่าคุณจะอาชีพทำงานเป็นพนักงานแบงก์หรืออะไรต่างๆนานาแต่สำหรับผมเลือกอาชีพมวยแล้วมวยได้ตอบแทนผมแบบเยอะมากผมก็อยากจะทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดจนกว่าผมไม่ไหวเนี่ย So I would say the person who influenced me is me, but the legend all that I look up to is Nai Khanom Tom, one of the legends boxers in Thailand, and the other person is Bua Khao, who inspired me on this boxing. But as I informed you earlier, like this is my career, and I have been doing my best of all time. Like for example, you need to give it all in your career. Like, for example, you're working for the bank, of course, you will give it all in your finance and knowledge and all of that things. But me, I have given my all into boxing career, and this is what I do best in my life. Thank you very much. Congratulations on the win and good luck in the next one. Thanks, Abdullah. Our next question comes from Ted Raisin of Sportskeeda. Hi, Rodtang. You dominated the match from the opening round and dropped Lasiri multiple times. Were you surprised at Lasiri's toughness and he was able to survive and reach the final bell? เพราะว่าเขาหนีครับเพราะเขาวิ่งเก่งมากมันก็เลยทำให้น้ำหนักหมัดของการออกใส่คู่ต่อสู้มันเลยเบาเพราะว่าเขาหนีแต่ถ้าเขายืนแลกหรือว่ากล้ามาแลกผมเนี่ยมันก็จะมี power แล้วก็รุนแรงมากขึ้นในการออกอาวุธเนี่ย So the thing that he lasts until 5 rounds is because he's a great runner. That's why. So what I have been doing tonight in the fight, he should have stand up and then brawl with me instead of keep running, because his fight, the power of the punch will grow less and less. That's why he could last until the 5th round. Okay, so this is your 4th world title defense of your flyweight throne. We've seen you do kickboxing, we've seen you do mixed rules bout. What's next for you? You mentioned that you have a lot of respect for Nong O to challenge him. So who do you think should be your next opponent? ยังครับที่มีแพทเทิร์นว่านักข่าวถามมากกว่าแต่สำหรับพี่โอผม
เห็นเขาเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดนะครับในตำนานมวยไทยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมยังทำรุ่นไฟเวทได้อยู่ผมก็อยากจะเป็นแชมป์ในรูปแบบผมในรุ่นของผมเนี่ยดีกว่าจะปีนน้ำหนักขึ้นมาหาสิทธิ์พี่เพราะว่าเขายังเป็นตำนานครับเราก็ยังไม่อยากกล้าไปวัดกับเขาเท่าไหร่ครับเราเป็นรุ่นน้องเราก็ต้องให้รุ่นพี่ก่อนอาจจะเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนที่แกนั่งรถเข็นแล้วอายุเยอะแล้ว So my goal for now is just to maintain and defend my flyweight world champion belt title. As of now, I don't think I will make my way to another division to challenge the world title, such as Nong O. He's a legend. I respect him a lot, but it's not the time for me to go up and then fight with him just now. Maybe in the future when he's like in the wheelchair or something. Okay, Rodtang, thank you very much for your time and you. congratulations, champion. Thank you. Our final question comes from Petch from Sanuk. Are you still training your wrestling and grappling? ตอนนี้ไม่ได้ฝึกเลยครับเพราะว่าไฟล์นี้มาเก็บตัวที่จิตรเมืองนนท์ก็เลยได้ซ้อมแต่มวยไทยเพราะว่าผมเป็นคนที่ในเมื่อเรามีมวยไทยเนี่ยเราป้องกันแชมป์เรามีรายการมวยไทยเราก็ต้องเต็มที่มวยไทยถ้าเราไปฝึกอีกอย่างหนึ่งคนเราครับต้องบอกว่ามันไม่ได้เก่งทุกรูปแบบในเวลาเดียวกันหรอกครับอยู่ที่ว่าเรากะในรูปแบบเนี้ยให้มันเต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปอีกรูปแบบหนึ่งผมเป็นคนที่ยึดติดความคิดแบบนั้นมากกว่าที่จะไปฝึกเดี๋ยวฝึก MMA เดี๋ยวฝึกคิกบ็อกซิ่งเดี๋ยวฝึกมวยไทยมันก็เลยสมองสับสนสมองคนเราอยากให้ยึดติดตรงที่ว่าในแต่ละไฟต์เราชกกติกาอะไรเราก็เต็มที่ในกติกานั้นก่อนดีกว่า I haven't been training MMA or grappling lately because since I heard that I'll be defending my flyweight championship world title, I was at Jitmuangnon all the time focusing on Muay Thai training because you cannot do everything all at the same times. If you just train kickboxing, switching with MMA or grappling when you are trying to defending your title, it will not work. I just had to focus at one thing at a time. So that was I was doing to defend this title tonight. So no, not training any MMA lately. Okay, thank you so much for your answers. One of the most exciting fighters on the planet as ever. It's always a pleasure, Rodtang. Cup and Cup. We appreciate it. We'll see you soon. Thank you.